Et à part de toutes les autres vraiment, tu sais, Québec, on a beaucoup de télédépendants. On entend de la banque. Ben, à un moment donné, Mais il y a des indépendants. ouais, mais c'est pas. En fait, c'était très proche. Ah oui, Je pense que c'est 50 000 habitants. il n'y a pas longtemps, ça il y a 10 ans. Ah, mais c'est juste. Ah, oui. Ah oui, je vois pas de temps aussi. Moi, je pense que j'ai jamais fait. Ouais, il y a pas de temps. Oui, ça date. Je me souviens. Ah, ça va. Le pourcentage était très serré. Ça va Ouais, 49%. ouais. 51%. Oui, c'était près de passe. Pour l'instant, en ce moment, ça va pas beaucoup de choses. Non, en même temps, pas dans le contexte. Avec les taxes, puis j'ai oublié qu'on trouvait la taxe. Oui. Après, même si les gens ils ont des soins de santé, Vous avez il n'y a pas assez. il y a le provincial et le fédéral. Ouais, il y a tellement d'attentes dans les chances d'urgence que Ouais. quand même bien que c'est gratuit, je veux quand même trouver. Parce que j'ai pris pas de service. Je l'attends à 5 heures. Ouais. Même plus, ça va. 5 heures, des fois, c'est quelque chose. Ça prend 12 heures, l'infirmière est dehors, elle dit, ouais, il est dans ma vie de ma vie. Après, Ouais, c'est c'est une catastrophe. On remarque qu'en France, il y a des endroits spécifiques. Il y a vraiment beaucoup. Et le territoire est beaucoup. bah, c'est ça. Bah, on est plus d'habitants et c'est plus We are arriving at Lepra. Arrêtez. Bientôt in Lepra 1. J'irai contourner je vais faire des choses. Nous encore, on est c'est pas cher le service. Il y a des régions qui font. Moi, quand je suis dans le sud, je suis sur pas mal. Ah oui. Entre Saint-Martin, je suis Ouais. cette zone-là, dans le sud.